Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih ngaku Sima Tawil. Berita malam tu dipuanka enggau Kompleks Lumba Spaoh ke baru dipelaba ulih dibuka ngagai mensia mayuh bepun bulan April tu ila. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah projek rayat ke berungkus 14 juta ringgit nya dipelaba tembu ujung bulan tu. Ku iya, kompleks lumba nya disikap enggau stadium betutup enggau stadium terbuka ti nyediaka bemacham perengkaguna ngagai mensia mayuh. Iya madah munyi nya pengudah ngabas taba kompleks nya sehari tu tadi. Kenu ku Datuk Amar Douglas Uggah mega stadium betutup nya ngundan balai besai, mayuh guna disikap enggau aircon, empat gelanggang badminton, palan duduk temuai, agu sereta panggau ke ulih dikena ungkup program makai lemai ke ulih muat 150 buah mija. Nangkan ke nya, perengkaguna bukai ke bisi disikap ba stadium terbuka iya nya sebuah grandstand, padang main bol, trek sintetik ungkup aktiviti belanda enggau agu. Udah nya, sebuah padang mega deka digaga ba endur nya dudi hari ungkup main gasing tradisional. Pengudah ngabas palanya Datuk Amar Douglas Uggah ngabas projek raya Pasar Baru ke dikemata Opis Pelilih Betong ke berungkus 5 juta ringgit di Pelaba Tembu bulan Julai tahun tu. Nangkan ke nya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas meri puji pengangat ati ngagai kaban Komiti Parti Rimbas Tengah laban udah ransing meri sukung maya pengawa bepilih besai negeri ke-12 PRN Sarawak tu tadi. Ku iya, pemanah kerjasama ari semua AJK parti nya ngujung ke GPS ulih menang ba Sitak Dun Bukit Saban. Iya madah munyi nya ba aum besai parti 3 tahun kemari. Ba aum nya ngemata Ketuai Rumah Daniel Ranti dipilih nyadi tuai parti baru ditangga Rose Donald dipilih nyadi tuai orang indu enggau Douglas Engkasan Entri dipadu nyadi tuai raban nembiak. Muak kelemai Datuk Amar Douglas ke mega Adun Bukit Saban bisi ngulu aum besai 3 tahun sekali ungkup tahun 2022-2025 Parti Rimbas Ulu. Maya berjaku ba aum nya ia nangkan semua sida aku dah dipilih nyadi kaban komiti patut berjalai ke pengawa enggau badas ungkup pemansang Sitak Rimbas Ulu. Ba aum nya ngemata Ketuai Rumah Lembang Liang dipilih nyadi tuai AJK PBB ditangkan Betty Agam nyadi tuai orang indu enggau tuai nembiak di Pangku Perancis Juing Kadat. Udah temu program nya Menteri Wang Kedua enggau Ekonomi Baru nya ngabas Jalai Penom Ulu Bayor begulai enggau Engineer Upis Kerja Raya JKR Betong seraya berandau ke pasal pemansang projek nya. Berita udah tu, raban nembiak lebih lagi ba Sitak Matu dikelalu masuk bidang dagang ngambi sama ngasai ke jereki ari pemansang ke digaga Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Sohari Tun Datuk Abang Openg. Kenu ku Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Integriti enggau Ombudsman Datuk Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya dikena ngericah ke agi bidang dagang ba Matu, raban sida ia udah minta pembenar ari Perintah Sarawak ngaga bangunan Upis Pelilih Matu ke lama Dewan Suarah nyadi palan dagang. Ku iya pengawalnya dekat terus dipinta dikena nentu ke aktiviti ekonomi ba sitaknya terus hidup ngau mantu bala pedajak ngulih ke jereki. Mai dirandau pengudah berjadi ke Medan Selera Matu kemari, ia madah ke sukung ari mensia mayuh endang dikelalu nyemak sidak dekat buka dagang ba palanya. Kenu ku iya, pedagang mega dilalau ngulih ke lisen dagang dulu awak ke sidak muntang muka dagang enti begunan kedainya udah tembu. Adun Jomoreng nya mega madah nengah pengawa ngaga waterfront ngau Medan Selera ke baru disadang oleh mata penatai temuai ari luar Matu. Medan Selera Matu endang suah ditapat ke temuai ari dalam ngau luar Matu ketegal bisi pemanah ke derimpu ianya di lagu ngau lampu bermacam curak kelimpah mayuh kedai dibuka ngembuan bermacam pemakai ke ulih dipilih. Terus nampung isi berita, berkaul antara perintah ngau pemain industri peribit dalam ngiga orang gawak endang dikelalu. Sapit Menteri Pemansang Orang Indu, Anamit ngau Pengelantang Komuniti Datuk Rosey Yunus madah tu dekat meri pemaik ngagi sidak ke benua ngiga pengawak. Melalui kolaborasi antara agensi-agensi semasa karnival, adalah diharap agar data-data dan maklum balas oleh orang awam dapat dikumpul dan diwujudkan dalam bentuk bank data. Dan digunakan sebagai rujukan bagi perancangan jabatan pada masa hadapan, sama ada dalam untuk bentuk polisi kemudiannya ataupun untuk inisiatif yang berbentuk program kemudiannya. Selain daripada itu, bagi menuju ke arah penyampaian perkhidmatan secara digital, diharap sebarang pautan kepada kandungan digital oleh agensi-agensi turut dapat dikongsi masing-masing dan agar dapat diakses oleh orang ramai selepas karnival ini. Ia madah munyinya mai berjadi ke Karnival Kerja Orang Indo ke diatur Bintang Mega Mall Miri kemari. Programnya sebagai hari aktiviti nyerumba Hari Orang Indo 2022 ke diatur ba Mengeri Besai Miri serta dekat di penyadi kena 8 Mac tu. Dato' Rozi ke mega ADUN Bekenu ngarap ke programnya ulih nyedia ke peluang ngagai raban orang ke benung ngiga pengawa lebih lagi raban sidak ke Indo pengudah ke tebunsa ketegal COVID-19 engau buka pintu jereki dikena nguliah ke pengawa baru engau beri penghidup ke lebih menyana. Bisi 30 iti ruai dibuka di pasuk sebelah serikat lalu nyedia ke urung 1000 pengapuang engau 17 agensi perintah serta upis berkawal engau perintah sama ngambil bagi mandang ke servis ungkup rakyat. Di Ngemah, sitaknya dekat terus ngasai ke pemansa hasil hari pengawak ngemujur reka bermacam projek transformation menua pesisir RTP kena ke Kabang Kunsi Negeri ADUN Ngemah Anyi Jana bisi 35 projek RTP di Perambu dekat digaga bak sitaknya dalam tahun tu. Kelimpah harinya ku ia Sarawak Multimedia Authority SMA mengadakan diri ke 9 tower baru dikena ngemana agi japai internet engau arus telefon bak DUN Ngemah. Ia madah munyinya pengudah menjadi ke bup profil skim pengentap baru SPS nanga tadak kenawi kemari. Nangkan kenya Sapit Menteri Penggerai 2 Malaysia ke Begak Kabang Parlimen Kenawi Dato' Aaron Ago Dagang madah maya peruja pemansang benar di Perambu ngau dekat digagak bak sitak Kenawit. Kuya isu pemansang bak nanga jagau, nanga ngungun ngau nanga tadak megak bedung di perhati. Nyalai yang beri pengagati ngagai AJK Besai nanga tadak laban udah mujur nyelak profil SPS nanga tadak. Dikena ujung ke berita pengawal ngatur program Sarawak Aktif. Keterubahaya sertai pada 12 bagi menua di Sarawak dipuji. ADUN Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming madah Sarawak Aktif atau program ke mana ukai semina oleh ndur ngiga orang kelandia bak pengawal lumba tang mega oleh ngendut kaul rakyat pupu bangsa bak negeri itu. Dari pelibatan masyarakat, kita boleh mencungkil bakat sukan tempatan untuk menaikkan mendapat sukan Sarawak di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Oleh itu, mesti mengamalkan budaya sukan di dalam kehidupan harian kita kerana pelibatan bersama dan interaksi dalam aktiviti sukan boleh berampakkan hubungan dan perbantuan antara dan sama lain. Ya madah bunyinya bayang berjadi Sarawak Aktif Renggat Bintulu buat Dewan Suara Bintulu kemari. Sarawak Aktif udah dipenyadi Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg bak Dewan Dato' Patinggi Ali Gedong serta bak 12 bagi menua bak Sarawak. Berebak menyak Resida Bintulu Dato' Jack Ahmad Luat Mada Bintulu sida bisik ngatur tiga bangsa main ke pemaduk di kerinduk kerayat bak menuanya lalu dipasuk 270 ikut orang bakal pengawal bersenam, e-sport enggau petong. Nah, kata dulu edisi malam bergulai aku si Matawil. Berita kesi lagi tau dipedaan dengan semua laman media UKAS yang kau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Selamat malam.